Ana kan chara pe ha hai na mong cha ma de chu nya thong ple to lu ka su da na ku yo ki to nang nu na ku jong sia ta ka ton chi pe na mong yo pe mong te cha ro po le chen ku fai le ya mong ste media nu na ku ya nu ri kwa le ro plo ri ta neng gao yi lu li ku nu fa te neng go yi ku chang che le tia pe ha na mong sa le to leng so tu la ya tau tsai cho ke nya sang go ke u ti si nya to nu na ยังกูยังหลับจะไปชวนเดิมชี้จำลงเตสุดซึ่งยัดรุ่นเลยก็ซื้อหน่อเช่เตสุดซึ่งรอเนี่ยทีมริจัดตุริจัดมียัดรุ่นเลยก็ซื้อตัวโลกเก่งเตี๋ยตัดสินรอในเมื่อเกณฑ์ใช้เกณฑ์สอนต่างต่อยายัดรุ่นเลยก็ซื้อหน่อเกอวจีเนี่ยไปมั่งชวนเดิมชวนลงชวนตู่ไปจุลาเป้าจ้าตุสุดซึ่งยัดจ้าสุดซึ่งกูยังจะไปเรามาชี้จำลงหน่อยายัดต้องเปลือยตัวโลกก็ซื้อเจียยัดเราอยู่รอบมาดูเอเชีย还在阿美加说，那就是政治学校生，还在那一些用，这弄的电脑，这叫什么？某州里的，那那在俄罗斯，在欧洲，在阿美加，那在科技学校生，在那某州啥的叫米亚马，在那那在丹麦或者某科技学校生，在那了，那一个，那那么大的别墅的问题是，那个别墅的爆炸。ยานาเวลาเราจะไปสุดเดิมชีจำลองถ้าได้ทดสอบสื่อและตัวชัดเตอร์ยานตรงนั้นหายใจเนี่ยรถได้เจอรูเป็งรถได้เจอรูเป็งนั้นแล้วก็ตัวเรามันชัดเตอร์ยานตรงนั้นหายใจเนี่ยรถได้เจอมียามาต่อก้าแล้วเมื่อเกิดถึงบ้านเนี่ยเกิดจิตเสียหัวซังยานาหายใจยานตรงชาได้เจอมียามาเนี่ยเราจึงเมื่อเกิดที่เกิดสาวเราจะตรงนี้นู่นเนี่ยน่าจิตตุนจ้ามันเราได้เจอรูปเป็นอะไรก็ต้องเจอเนี่ยตัวนู้นรู้กวนนะหายใจคันเด็กวัยนะแล้วตัวลมสิทธาหายใจแล้วตัวเมื่อกี้สิจึงบานตัวยาเราหนาเนี่ยตัวซาที่เจอเนี่ยวัดตัวเนี่ยนะเราได้เจอจึงเมื่อกี้แต่ยังแต่จึงเมื่อกี้รูปเป็นอะไรก็ยากขึ้นเลยยานาหัดจะแล้วก็มันจะเรื่องใดชาจดตัวจะที่หนึ่งตัวตื่นบ้าแล้วตัวเราตื่นบ้าเนี่ยยานาตอนเด็กขารู้เราได้เจอรูปเป็นเด็กหัดจะยานาขารู้ได้เจอมีมาเราจิตเสียเราได้เจอรูปเป็นแล้วเมื่อจะนั่งเนี่ยเราได้เจอเราจิตเสียจะขารู้ได้เจอมีมาแล้วตัวชาอาสังสุขีแล้วจะน่าจะมันตั้งใจแล้วว่าจิตใจเราเขียนยันจังที่ว่าว่าชีลอยเนี่ยตัวเราลุ้นที่จะเอาอย่างลุ้นที่จะแล้วมาเรียนนั้นเราจะรับไปส่งนั่นต่อสู้ถึงว่าจะจงฟื้นเนี่ยตัวตัวจึงถกเขี้ยวเต็นน์แล้วมันยังก็น่าจะขาดเดียวลุ้นที่จะมีอย่างมาแล้ววิแล้วเมื่อเกิดอย่างนั้นตัดจากเราไม่ไปส่งว่าดูอยู่เราจะตรงนี้นั่นอย่างนั้นที่อาสังสุขีเราจะนับเจ้าเราจะจังที่ต้องมาจัดเติมอาสังสุขีเราตื่นจีเนี่ยเราวันนั้นเนี่ยตัวลุ้นที่จะมีอย่างมาตั้งสี่จงฟื้นตัวสี่ฟื้นฉีเราเมื่อเราถอดจะมาตั้งสี่เจยังมาเป็นสังตัวจึงว่าก่อนเราเมื่อเกี่ยวพันเจแล้วตัดจัดเราไม่เป็นสังจัดตรงนี้นู่นนี่เนาะไม่เราตัดชิ้นเราจะเราไม่เป็นสังนะเราที่ปัตตุเลตีรู้ได้เจอมีมาเราชิ้นเมื่อเกี่ยวจังเตียยังเราจะเป็นสังเนี่ยรู้ได้เจออยู่เป็นโอเคเราก็จงเสือเราจึงว่าตัดจัดจงฟื้นมีมาที่อยากก่อนเลยชิ้นเมื่อเกี่ยวล้องแต่นาเที่ยก่อนเลยจุ่มเมื่อวันวันชิ้นรัวปูโตส่วนปัดส่วนเปิดเลยส่วนหลังส่วนตุ่นเนี่ยตัวเรารู้哎，个路的前头么子给有平条个，那边边上个路中能过，这路能白说啊，这到这得，伢那到到走那过来走那。哎，那上着这，你到到走准是还这，连的路的前阿美利加，伢那上的前阿美利加，这里了到这得，那那那还真伢那种富士呢，那过到了么啊，把伊话来么那沃。还早来这家有那么多车，路的就说，那政府人生是来的来家这家了呢，那来了八月呢，来了五了，又在那个那朝门，那要是这家呢就那么多车，路的就说还早，把路的就说早给要多久车，说的路能捏到路了，可是那车给了给路费股三道呀，么这都晓得。那过呀，大家当到路路还早来到那么西塔，早早给了八月还早呢，路的家没个。ยุโรปชาวอเมริกาอีจ้าใจเลยอีจ้าก็อยู่เนี่ยนอนจะเราหมดแต่จ้ารู้ที่จะชัวร์หาเจ้าก่อนนะรู้ที่จะชัวร์เจ้าเกี่ยจริงจังเจ้าเกี่ยจุดชัวร์อเมริกาแต่รุ่นเด็กๆนอนรุ่นนั่งไอ้วันเราชัวร์เดินเราเมื่อเกี่ยนที่เกี่ยนสอนเราอยากเกินเขาเลย
人生下来的这个久了，这家里主愁岁数大。嘛，但是呢，来么弄好片来的，说的要煮，那么我搞这家那个愁岁数大，来要去找这家那容易这这里吃出门了，就能都吃得。然后可能过不到了的，但是呢，你找政府啊，你那 Republican 明天来找政府啊 ，Senate 啦，来估摸起来是公对不对？要了，你那少扎个酒呢，那个特地了，来要杀到政府去写来了说白的那个，第二就来实战了，就那么的太你那说了的，实战了么得着，那就说这给就说出了，那给那给后费股生的老爷。我走路了，搞事嘛，莫跟车跟上老爷，只莫啊，给他应该只莫给一片，就和那搞的人从外面干了哇。那这家了呢，那像一这家哇，你那来我那我啷么得着了？他就说，啊，来嘛叫政府政府你了来了么？是呀，他咋个那来了么？啊，莫给施工得咋的那还咋个了得着？都研究啊，啊，这里不晓得，到到这哪个来找呢？啊，别下龙山若做，都是水准子，还做。你那路啊，得车，啊，你那，啊，明年嘛都是正月里来叫得车，叫多好工活。啊，现在古门道路都建了，古道路么车多，叫多那了的，来几把容还做好。你领导在这工还领导路建了，到了我胡搞，说的去参谋，就应从正月找找么找路的车，明年嘛。mà trời nó tôi sẽ tới nhớ là tôi chân chân cái thà nó có được sẽ tới lời tiền nhớ đi cho tới chuyện nhớ đồ xa tới chuyện ế xe mà nó là có tôi chân tổng tôi mà tôi ra thì cũng hai thì lại là tôi nó là ra thì cũng hai tôi sẽ tới lời tiền là ngô hồ cả số số tới chuyện nhớ đồ tiền tiền là rồi là chỉ sao mua cho hiện tổng tổng của trò trò tới sao ba chùa mà tôi tới chờ à mình mà nó chỉ là có tiền tao là chân tổng tôi à tổng phí nhớ là yên là tiền khoan ra này chỉ cho là cả nó chỉ sao gì à啊，给八九了呀，还做给八组个做做么做的证明嘛了那天，那个呢还做那个了做对，你做那个证明干了叫故事证了呀 ，Fund Radio Free Asia， 啊，那个东西，啊，这里了到做对了呢，这个了估摸着的钱呢，啊，道路呢，那估把到了点呀，点说的还要只要几步，三组个做做了么，组个做做么做的证明嘛了嘛，后来那些路的钱了，估还要提台去到了点。没那么搞，说的他操持操不了那天，哎，到心里家了，说说的是半天了，再好给人家路的证明嘛，那是对，就他们那搞，啊，说的那没给啊，把我去落的没给啊，又碰到路的好事，嘛，后来这个完了都那么走那比较路的证明嘛，那都是在做那就那么在站那么在站，原来这里走几步一路的就都没在做找找那么多路的证明嘛，那存在，那还搞那那。这里莫把我失落，这莫给又碰不着了，没被伤呀！这碰啥家做了么？都老人了，就那平时也做了多被伤手，就可能搞了倒塌。有的是，但是呢，那找的这个还那个城市倒带叫公，带叫阿县那叫路，那那等我不搞，你那以为那啥子啊？给什么做着这么着路的证明嘛？你那都是只那不拉手呢？要那上桌再多的水还装的，路的家没干，那个当过户么着，路的家没有嘛？那了的个，那要住着路的家没干，都更啥子？那要都你那 journalist， 我要找政府没有嘛？我操！你要找路的家那到晒个晒个晒到那个那路的家没干？那路的家没干，那都晒到了的，那么给这省导演还找好路的家没有嘛？操！路的家没干，也都被省电的雇员也都更啥子？那要也都你那 journalist。我要呢，到多么么家说事，你说啥子叫明嘛？那那这里多么的吵，到了家用了，他当街路口西药，他个老多阿们干的，那么多你那没去干。嘛，这伢子好吃的了，旁边那股到了么吃的，那么那股啊，阿们干就那叫一番重复了呀，伢子好多经验工。那股到这节目叫个到啊 ，Mr. Daniel Fenster。但是，那样子在街道，人家没晒哩。反是的，那个样一度，对人还说吃，哎，那到我们家说睡觉，路的证明嘛，好是政府就没得错。嘛，对那人什么给人讲嘛，但是那政府也没人敢搞，路的证明嘛，也主找个晒了个晒到，啊，是嘛的啦。
Thế là nhất lúc chạy nhau mà nhớ ta tỏ cho gia tờ là một tổ chức gia gồng là một trò lúc thích chơi mà lại rìa là đó là chị là chữ mà thọ kìa là mày có nói là một cái nhà chàng Fester này cho tôi nâng mà nó nhung phép cho cháu lý chung nên có chỉ bỏ để cho vị gia trọng phương mà nâng đề lên đó à, tại sao nó trên nâng thế hay thoát trọng phương mà cả nói như chua sĩ tàu nữa đi mà có nói yếu khó thì tại sao nó trọng phương mà cả thêm qua vô cỏ lúc thích chơi mì mà yếu chủ trọ cả tôi yếu nhưng là đến nhiều fenster nó tự sao thì có sai tàu thế cả cho trong phương mà cả mình chi lời cho người ta có là gọi là chế con nó có lời chỉ mà chạy là một tờ chạy ít tu tu sở sự nhất đầu luôn cái tên nó con nó có luôn tiền freedom of the expression à, mà có cho số lúc thứ chờ thế hai mình mà nó có số đấy chụp bao giờ của nó hay số đấy chụp một cái trả phụ rồi cho lo cho nên mất thật sự nhưng nó thật sự nó cũng là sau nào bây giờ là sang rồi cho sự thân tuần gì thế sẽ nào mà nó chỉ thế nhưng tôi thật sự tao chất tờ là nó hay cho là à nhưng nó thích chơi được kỹ là có tao nhẹ trả rồi cho thích chơi nhất đồ hồ này thôi nó là cả số đời nó chỉ sao là một tờ trả lúc thích chơi Belarus là nó nhanh nhá thế à trả lời tao chất tờ nhưng là hay cho là lúc thích chơi tự kỷ nó có tôn nghiệp trả cho thích chơi nhất rồi này thôi nó là tiền cả số đời quá đất chi là số đời yêu chủ cho đây là dù dù lúc chủ tờ ta chỉ số là sao chi tờ đó có chỉ là lo à trả lời tôi cho tờ anh có nói là có tàu trả tới tu kiến thật sự cho mà tặng gì nhất rồi nuôi rồi nuôi được gì à à tên là nhà tên ta mẹ nét tổ lắm mà ta ra cho biết chỗ lúc thích chơi nhất rồi mà lên tàu ta tới cho sát luôn nói nhất rồi nó à giúp phần nào là một cái nó hết giờ để lúc tết thì thực kỷ nó mà nó cũng to là một chặt tờ còn nó hết giờ con đã qua những nó lúc tết thì Belarus nó là tàu mua lấy lúc hút chi nó quay dưới giờ là mình trời là tàu thả tàu ít tù kinh thật sự là tuần trên nó list à, nó là một chiều qua tôi cho tết trên tàu lúc là tàu là một nhà trạm lúc tết chờ Belarus là chiều qua tôi tết chờ Russia là sợ tôi chẳng lúc tết chờ Belarus đó từ nay khó từ lớp bảy từ nay mà cái quân sao được tiếp Russia tàu chữ chỉ phụ cho tiếp chơi giả tờ tàu lúc tiếp chơi tàu một chờ đó tổ chức Moscow còn nay khó là vật tặng gì rồi tiếp cho tiếp chơi Europe và khó là tặng gì rồi tiếp chơi Belarus thế ạ cho nên lúc tiếp chơi tất cả tiếp tàu là chắc tới cho luôn anh ta có và rất là số đời ở chủ tàu giả mình gì thế thoát nhẹ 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 thế thì lại chỉ một cái quân sao nhưng là tôi thật sự nó cũng là sau là biết làm sao rồi rồi tôi thật sự chuẩn gì Yết tao sẽ tao chất tờ là nó tồn dị hai cho là nê thô à là cú tao chất tờ là tia hai cho kết quý hiểu nhá tao xa Đã hiệt tự đu là yàm Black Sea nà mà lợi chí hạ là tờ trả lúc tế chờ Russia có tế chờ Russia bốc cho gần hợp có nà nhờ kết quý hiểu là cú tia warm game à tên nà sư nê thô là cú tao tố mà quý hiểu là exercise nhá tao nà Atlantic nà và tế Europe nà là một tàu xa nà Black Sea nà cô giáo khảo vào lúc thì chụp ra xe mà kiểu tôi sang tao già à ta trở nên thô là tôi mà quay lên đó là lúc lúc học chơi là chỉ hai để cho vào là tại trả lúc thì chụp ra xe nhớ là tư lý là chuẩn tua là tua tới để kịp quay sau xứ tới lúc là tao trả tờ à nó khá là tôi lúc thì chờ cho thích những cái thô nó là cô tôi mà quay sau lúc đó phải sang đó nó là quay sau hỏi cho là một tí thái là biết chụp lúc thì chờ nó có lúc đang bị xuống nó giờ thì à mỗi tuổi dân chưa từ hạt tờ trả lời ít tiết chờ là tôi lại cho tiết chờ đó là còn là phố thì thay tàu là tôi khen sư mà kia cứ sợ nói giờ người nhà con nó là để còn là lúc rồi phải rằng là một cái Charlie là giờ là mà expertise cho sa sừng defense là giờ kia thì thay chỉ để chỉ ăn được sư lúc tiết chờ Russia là tàu xa lúc rồi phải rằng cái chỗ dân tộc tổng là cho toàn tàu hàng tôi nhất là lúc tiết chờ Ukraine tôi chia tay và tao cho thấy chuyện này thổ là một cái thức sáng là cái tao quý sổ nhà hàng là tao lúc lúa nọ là đã trả lời tao chất tờ lúc đó chờ Russia là tao chẳng lúc đó chờ Crimea tại là Ukraine thế là tao chỉ cái quân sở lúc đó chờ Ukraine nhớ là chồng ác sẽ có lòng đó là tao trốn nó nhẹ nọ nhớ là hạt cho nhất trong đời này thổ là cô bảo tôi là tiết kế bữa sau là rộng nó là cũng mà dễ lên đó chứ bảo thiết tử tù bây rằng đó là quan tàu lúc cháu giá trả lời cho warships nó thế là cô mua à trong tàu giá hay trả lời cho tôi chứ bữa sau chứ tôi được lạc xì nó và giờ khó lúc thì chụp ra xe yên liệt à sau đó chỉ bố chú là tôi chụp chua thế khá ra xe chứ chỉ bố chú là tôi nghe tôi nói cho nó
nhớ trên đấy nó chung đâu là nó tới chào mày khá nó thích cho thích chụp phong chiếu tao xa lúc rồi bây giờ thích cho nhân tổ sống với cho tôi một lúc thích chơi Estonia thích Latvia lý tổ nhà thích Poland có nói vậy khỏi tôi một tôi kể tuần trên phút rồi là thiết tôi một cái sáu tác sĩ vào lúc thích chụp là xuyên rồi xuyên đầu dạ cho thấy thắm hàng là chụp là xuyên đầu hoàn đầu dạ tua mà nét thổ là có tôi là sắp tới thì tôi kể rồi tôi một cái sáu rồi nói vậy ít ra sợ chỉ nụ cười ngờ rồi là cho dân chúa là tiền này thổ là dân phát bằng tôi thật thì lo hay cho coi là thì thay là chỉ để trả đi nhưng nó tôi thật sự nó cô là sổ lên nó bây giờ hà nội sản xuất ra sự tăng tuần gì sự tăng tuần gì là nó hay cho nhất tôi hội UN Human Rights Council nó có tôi là vô rồi tôi là bỏ vô hay cho coi là mà sản xuất ra tôi sự tăng nhất là Gaza là tiền tế rồi lúc tới chờ sẽ dùng lấy một cái thổ hay cho họ là tôi là phải sang bỏ ra rồi nhưng nó cho nhất trong United Nations Human Rights Council là tàu là vô nhất trong nó được tăng là nó là sa cả là sai cho sửa tỷ đô mà sản xuất ra tổ sự tăng để cho hàm mà thế thì sử dụng là sinh tàu sinh tuổi nhất trong được gà giá mà lên trong xe là tiền tới rồi mà nó tới chỉ sử dụng là nó một cái tuổi là mình phải sang bỏ ra chua nhất rồi là cho nên hàm mà thế thì sử dụng là tàu một cái sinh tàu sinh tuổi tàu cầu ít nó sinh tuổi rồi à thế cho nên mà con nói là có tại sao nó lại tôm sản xuất cho nên lên trong xe là để xây dựng mua cái sậu nhất là rộng mà vì đó tàu tuần tàu lúc chế nào lên trong thì biết rằng tôi trong chế con nói là tôm sản xuất đó chỉ lúc đó chỉ America nó chỉ bỏ rộng nó chỉ chỉ phụ số để tôm một xa cho năng tài hội về nó tôm sản xuất cho tới sự sự tăng nhất là cái giá là yên liệt tới chế xây dựng lúc đó chế xây dựng tu tu sĩ nên ta nên nhớ hư không tao chắc tới là tiền con nói là nó chỉ bỏ rộng cái UN nó là tôi mở tài giản trong này nào, lúc đó chờ Israel dùng lực một cái số, tàu lúc đó chỉ nhớ là luôn tiền tiền nào lấy tàu vô là một support để chơi ngà lúc đó chỉ Israel dùng ngày cho họ là tự trợ nhớ là ngày giả vì tiền giờ cho Hamas số tuổi là, mà nhớ là lúc chỉ bỏ trong họ UN là tôi sang trong tôi một sản xuất là tiếng America là chủ chỉ phụ là quan nào, nhưng là tôi thật sự là cô là sau này là bây giờ sản xuất cho, ít tôi thật sự chuẩn gì sau từ tuần thứ là nó lại cho lúc tới chơi America tới chơi Britain tại vì nó là cô tao là một nhà trả nhất trong lúc cùng hồ tôi kiểu là cao hồ khu là có sự là do WHO cả là à chỉ là một sản xuất cho tôi cảm ơn corona nó trong xe là để tôi cảm ơn là chủ yếu tôi học tôi sẽ thấy thả mà nhất là tôi chân chính là lúc tới chơi America tới chơi Britain là cô tao sợ là một hai lù qua hồ trò lu là khắc sư lu cộng hồ tổ kia là khắc hồ là khắc sư nào là tiền có số đại chủ sản chùa tu sự thăng nằm có to thằng nào thêm một đấy thằng nào lần trên xe là tiền tu cam mà là nó nếu chủ là to học số tế to số số tế ta hay cho tu cam mà corona nó thêm thằng là tu cam mà là lừa dạ tên nào mà nó xa có lời chủ ta có một sản chùa tên là khẳng định bè cộng hồ tổ kia là khắc hồ nhất là khắc sư nào thêm nó thì chỉ số là cho kinh tế dừng lại cho expert nên là lỡ tàu là một sau tàu ít trang tới chế lụa rồi first report nhớ tàu lúc lý giác kia phá thế này ngầu y nó tàu là một thả cho hai cho là để tục cám mốc của nó là chủ sĩ lý giá cho lý giá tuộc là mua cho bác bơ cổng thì ok nó tàu chấp tử là tìa hai cho tục cám mốc của nó mà lên trang xe là tìa do nực mua cám mốc là để cho bố đại tàu nó mà lấy kì nó là trâu tinh hình à trở lên là tốt cho ta mà nó chỉ là nó lúc thế số nhà trọ Vũ Hán tua tổ cam mon là mà lên rằng thì trừ chỉ là cho bố nó là mũ anh em mà kỳ tờ nó là trọ tin năng vì tiền tin năng thằng một sọ cho bố nó là tua nọ chứ anh em tên là kỳ nó là mũ à sư hỏi nó chỉ do lần đó là cho cái chỉ cho nhà trọ Vũ Hán à trở lên tốt cho ta lúc thế America nhất là nó rất tăng là cô tôi mà là tôi những là trồng phứ tôi mà tôi là phải nhất là tôi chân chỉ này và nếu cô tao chặt tới sao luôn nó là tiền hay cho nhắc lên rằng cái y tế cái chất phơi là rồi nọ nên chỉ một bộ thời trọng có lẽ chủ đã có một chất phơi có một to chắc là tuần gì mua cả tôi cho bộ thời có gì không cho là chặt tập thế thì mà thế giờ giờ là quan hệ nào xưa này chỉ một kiến dân chẳng thế này chỉ giờ là tôi cảm ơn này chủ yếu là nói thế là sự thật à số nhà tổ chức nhưng là hạt giống nhất đồng ý ở là nó có tổ chức tới thì số đó nhưng quan trọng là lúc còn họ tôi kêu là các họ khu hạt giống à khó lấy do quan trọng là cho kế cho lũ trẻ thế là mà chắc phải chuẩn gì nên đó
我对谁哈他都干嘛了的呢？老个都老的呀，为了家，啊，对了，买了人生事业个，来主导了哈东车穿着，他给他们那个没明白。买了的钱不赚了，那个都吃到地上过来了的。买了个汤锅锅都搞出来，默默个都得把头那老开着弄的，对那个蒸，还蒸的路子结束。原来多少钱那不拉少呢？别个穿着，再多少是赚的。I told you to America, not to Secretary of State, Antony Blinken. I told you to tell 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 you to Palestinian town in Jerusalem. I told you to tell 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 you to原来还做内勤，那个到京东到了这些一时间那家政府了，那天到开了多少次阿修，那还做考进来了呢？那这些一时间路上发生点叫什么？那都没给谁得知。对了呢，那你要去倒手，啊，内勤到这得了点，那要路家路用，我呢要到叫了门卡做地能，可是了包天要路家路用，我从家用做地能要做个啥？เรามาที่ไทยก็สุดจอมมัวเกี่ยวกุนเธอตัวนึงเปรี้ยวนั่นก็รู้ชัดเจนเลยเดียรู้ได้เจอเอสยังเลยจะเทียบอาเจียนนี่น้องเนี่ยน่าที่รู้นึงเปรี้ยวยาเดียร์ละจังเพิ่งมาจากปาเลสไตน์น่ะอยากเติมเลยได้ว่าได้เจอเลยได้เจอเจอได้เจอคนนั้นอยากขอบอกกับตัวสื่อสังคมสาธิตว่าก็มาจอดตัวนึงเปรี้ยวมาที่เจออเมริกาแล้วก็มาเกิดสังจรแล้วที่เจอปาเลสไตน์ที่เอสยังหังหาจังก็ได้ตั้งมั่งต้องมาเกี่ยวกันสารละต้องได้จบลุกยงนั่นแหละยังพี่ยาเตตั้งนั่งตรงนี้นั่นได้ไม่ยาเดียร์แล้ววันนั้นซื้อตู้สื่อช่างนายจีสาวเลยนะจึงยังมาเกี่ยวกันสารที่จึงยังจอนหยาช่างนายตรงนั้นเปรี้ยวชัวมาก็วันที่ลาก็รถที่เจอเอสยังเทปอลิสไตน์เลยจู่มาเกี่ยวกันหัวซังหมดจะเกี่ยงยังนั่งรักกันที่เลต่อจะติดเชียซาตัวมันจีจงฟือไอ้สยังที่จงฟือปาเลสไตน์ที่มอโตที่จนโจเดนที่จีอินจีบและจะนันเราลูถาจะจะสุดทนักยันเราต้องสื่อนกเราสาวนาเปียลงชันรวดจะสื่อช่างจนสีสาวสื่อจนสีแล้วนะก็ต้องถาจะให้จนในลูที่จะอเมริกาจะจงฟือต่อเขตลูที่จะรัสเซียเลยเดียให้ตัวลูที่จะรัสเซียก็ไม่เปย์เลยเดียจงฟืออเมริกาย่อจีตะขาหลอนรอรู้ที่เจ้ารัสเซียตัวเกศิชนลุลละเพราะเราขอเราพูดเดี๋ยว open skies arms control pad เนี่ยนะจ้าก็จ้าใจเราเกศิชนลุลละนะรัสเซียที่รู้ที่เจ้าอเมริกาเนาะรู้ที่เจ้าอเมริกาเจ้าจีเซียเราจริงเรารู้ที่เจ้ารัสเซียตัวจะเกศิชนลุลละละวิลปะเดี๋ยวที่เจ้ารัสเซียตัวอยู่จ้าใจเราเกศิชนลุลละละฮะนั่นเราทราบแล้วก็ติดต่อมาทุกเจตานละจะยังน่าจะรู้ที่เชื่ออเมริกาแล้วจะจงฟื้นเชียนละเราอยากจะลาตัวก็เกิดที่จะลงนั่นสิละที่จะรัสเซียแล้วต้องชัดเตอร์ที่จะรัสเซียจะต้องนู่นก็ว่าละนะรู้ที่จะรัสเซียต้องชัดเตอร์ที่เราตักเกิดเชียนลับกันก็รู้ที่จะอเมริกาจะข้าอเมริกาจะติดเชียนจีกันแล้วก็หลังจากรู้ที่จะรัสเซียตัวต้องเกิดที่จะลุกเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยว open sky นะมาอย่าอเมริกาอยู่เกี่ยวลับกันถ้าตะกี้ที่จะรู้ลอนดอนน่าจะเกี่ยวกับเกี่ยวอย่างนั้นที่จะรู้ชัดใจตอนนี้เลยเดียวก่อนรู้ที่จะอเมริกาแล้วเมื่อใจยาต้องมาซ่อนจวบรู้ที่จะรัสเซียเช่แล้วบอกว่าเดียวโทรชัดใจเด็กเกี่ยวที่จะรู้ที่รัสเซียเมื่อใจยาตัวเรตัวอเมริกาเต้ตัวซ่อนจวบเช่อเมริการู้รอบไปเรื่องเราบอกว่าตอนนี้ตะกี้ที่จะรู้เช่แต่ฉะนั้นอเมริกาจิกตัวกันแล้วอเมริกาไม่กระตุ้นเช่เต็มละจวบมันยอดเราสุดแต่เราพมันเราต้องเตือนนั่นแหละเดียแล้วที่ต่อแจ้งต่องเราที่จะปรับเสียหายจากเกิดสิ่งเช่นนั้นละแล้วจีละน่าตัวที่เกิดที่จะรู้น่าส่วนสีละมันยอดเราจะเตะตั้งหลังนั่นเราที่จะอเมริกาแล้วจีโมลุ่มหาเพียยอดเราของที่จะปรับเสียส่วนสีละที่เรียนรู้ที่จะอเมริกาแล้วต่อทวนเฉดที่เกิดที่จะรู้เนี่ยเราพูดถูกรู้ดีลองเก่งแข่งอันนี้นะเนี่ยจะช่วงอาทิตย์นึงก็เดินลำมือเลยที่หลังจากจะรู้ที่ทุเรียนมาจะเรียกเขาได้ดอทรัมเลยตกวันเออ
政府嘛是搞了那政府给建设啊，点着不人那个要住，他还在这些了，还那这就不是些那多少给些条路，搞那着不人那去干活了。伢那都是走哪过来扫哪，别了上桌子，也都是走村子，手里都是挣了，这就不是些那多么给工厂那了就得劲的多。为干的多了，你弄到不少，伢伢伢罗啥？rồi sau đó black sea nào mà trong đầu khát chết chờ trong lúc chạy nhông tạ xin là tết tôi đừng để khó lỡ vừa tiền Atlantic rồi một thông là rồi tôi sang Europe thì vào trong lúc chạy Brazil tôi sẽ nói lên trong xe hàng rồi cho tết chuyển đi thổ là nó tàu xa cho cho chồng xe từ từ cho bay sang rồi cho tết chuyển đi thổ tôi mở bữa sổ trong lúc chạy lên nhông tạ xin nó cho nên chạy Brazil là thế thì qua tâm mạng đầu giả tua ta thọ cái là mà ta nặng chân là lúc thế chụp Belarus là thế Russia thế hay cho thế nào lúc thế chụp Russia là chỉ cho tổ chức lúc thế chụp America hay cho họ America bên xa chú ý tổng thống cho ra thế lúc đó phải chúng tôi nhớ là cho thế chụp ông bố chị tên ra lúc thế chụp Russia rồi thì cho người nói Estonia Lithuania Latvia Poland là thế nào cho nó mà mới chị để chị ông bố kia lúc thế chụp Russia chụp Russia bỏ thì giờ người nào mà nói có cái phò xí lúc thế chụp Russia hả nhưng là chỉ tại sao lúc đi chụp Brazil là nhà tràn đâu giờ tôi thấy chỉ cho thấy chỉ nét thổ nó lắm cái thứ sáng chỉ là tôi một cái sổ trong cái đó thấy chỉ họ là có được thấy chụp Brazil hai dạng rồi xem à thế này thì tâm mạng của ta xin nó à sang Europe nó một chỗ thấy chụp Brazil nó lấy một cái à như là chỉ sĩ họ sang rồi đủ to à rồi thấy chờ nó chỉ còn lại cái khắc kỷ ở đó cho thấy chờ nhớ đồ xa thấy chờ đợi lúc một cái thứ sáng tạo giả hàng xa cho sự thăng nào lúc đó chờ Russia ta cái thứ xe nó thì nó lần lần nó tao xa cho cho chọn xe từ tù cho phải rằng tôi nhớ rồi là Ukraine tôi chuyển tên là con nó theo rồi cho thích chuyển đến tù lúc mà cái tôi sang là theo tôi sẽ chỉ xe một buổi chiều là cho phải rằng là nó trong thế chủ Russia bỏ ra trở lại tôi cho ta nhưng là tôi sẽ xử nó cũng là sau nó bây giờ sang chỗ trái đất thật sự hay chọn là lúc thế chuyển Belarus và giờ ta tỏi ra trong giờ thế chuyển nhà Europe nó là mất tăng gì là giờ sanction hay cho con này là chuyện tao quay vô ấy lúc xí giờ là một trời là tao mấy tu nâng sáu sự nhà đồn để cho mà tăng gì giờ cho một cái tao cái thọ mà lúc thế chờ cho thế chuyển Europe là tao sẽ tự trả lúc thế chuyển Belarus ngang cho nên nó mà nhất trong lúc thế chuyển Belarus đợt nó là tao là một qua hồ lúc thế chuyển Russia à là sát tị chủ lúc thế chụp Russia cho cái bắt chuột là nhập cái thân gà nó thế Belarusian là tu tuổi sĩ mà nó về từ Alexander Lukashenko tàu già tôi mà nó thế chụp Russia nhớ đó nó được qua giờ là sĩ thản ra tôi chụp Putin nhớ đó nó chạy nhung tại sao nó Europe thế là ta tạo một cái chỉ sĩ học sang hải cho là họ là tàu quay vậy lúc sĩ già là một trời là tàu mới tôi năng sọ là ấy là để tụi năng là năng chẳng xẹt, mà nó là lo xí thả nhất tuần là Black Sea luôn trong là cái sâu chi nên là, ấy là cái đó là cho tới chỉ nhau sang nó phong tỏa ấy là lúc tới chờ Belarus là hai cho, à họ là tiền lấy giờ ít tu ít lúc tới chờ chỉ cái con sò và cho chỉ rồng, là tàu quay vậy lúc xin là một trận liên đà mà con này chưa, mà như là con này hay cho đại lúc tết chờ Belarusian là lúc như là gì phải và chữ cái nhà khu sinh đó là của tổ chức tổng đồ tổ kinh trả lúc về khu sinh đó là tiền mua phong bao nhà đồ số một cái bỏ sĩ là của tàu trả cho mít là của chùa là nhà tôi một bộ chỗ luôn đầu thế sĩ tiêm luôn đầu quay giữa nhà là một chợ chỉ tổng mà tụi nên học sợ giả chỉ một bộ thời đó chỉ lý tên nó giờ tên và chính danh chẳng là mà giờ nó là thế này tàu sẽ tự trả lúc thế chơi Belarus mà là thế giờ nó qua lên nào là cho thế chơi Europe là giờ tăng gì cho lúc thế chơi Belarus giờ nào lúc thế chơi Russia thành có chơi là thế chơi Russia tăng gì rồi cho thế chơi Europe là thế giả thì ta sẽ là tôi sự thằng nào nó một cái quân sản tao bị chặt trong những việc xoay Europe chẳng cái tăng gì cho lúc thế chơi Belarus nó còn tàu chẳng là tồn gì thế cho tới chờ mà vậy cho tới chờ này tờ này tới chờ số dây dưới nhận lò à trở lại tờ tờ là lúc tới chờ này mới cho khỏe chi trong anh là cho là lại cái thằng này thế là cô tờ tờ là
hai cho tăng nặng nó tại sao nó nếu muốn tạo lúc thế chở của tận số phiếu nhận lò là nó chỉ một cái sĩ học sinh thôi thế chở là sẽ thi giảm còn nó thế chở là sẽ cho cái chuột chuột cho thế chở nợ và rồi là một cái thân sang sau là lúc nặng như là tôi thật sự nó cũng là sau nó cái làm sao chuột cho thật sự chuẩn gì nhất tôi thật sự tôi chất tờ lời nó hai cho nó lúc thế chở America nhất lúc chồng nó thế lúc chồng nó là có tôi chất tờ nó tao bỏ cho UFO nó đó hẳn cho nên là tao mua cho lưu lại và là tao mua là chữ như là sắc cả trong tòa là mà là tao mua cho tờ sau sự mà nó có bỏ tờ lưu tiền là cô tao lưu cho nhà trọ quân để tao hay cho cho UFO đó là mình tao lưu cho như là hậu trả là cho UFO như là tao già là một chỗ lúc thế giờ America ấy lưu già trả à là tôi ra là chỗ lúc thế giờ mày cái lúc ra cha là gặp bố chỗ mày cái lúc ra cha là lúc này bị ship nhất tàu xa ở từ nước tết lúc sang California rồi là trong phu Pentagon là cô phát bằng giáp theo rồi trong phu Congress hay là nó là bao giờ UFO là sẽ được bỏ rồi chả được chả mà lúc thế giờ mày cái là lúc ra cha là nó cô bỏ tao là tiền à là lúa như nãy những nhà trọ nó thọ tôi cho UFO nó tôi ra là bố chỗ America lúa nhà chăn nó nhóc bố thổ xem ở chiếc khẩu chuồn đâu thứ gì thế là cái tàu nó cái tàu bỏ cho nó là lợ thì nhóc trọ lúa xem nó là những bỏ cho UFO nó quân thủ chủ trì tuần cho làm một mà cho anh video này cho nó mua vào bảy cho như thế nào nó là giờ lúa thì leak video là tàu chắc tờ là lợ mua bài lần đó documentary filmmaker Jeremy Corbell là mà nó có nói vậy khoa và tôi sẽ được cứu mua cái chân lọc cần của thế à thế dân mua cho UFO nó thế cái cuộc chiến bao thế ta chỉ nói là lần này là tôi luôn để tên là trong bộ liên lạc là giờ là mua cái thứ sang đã chỉ là thế này là thế nên là tôi thật sự là cũng là sau đó bây giờ sao rồi tới đó sự hay cho là tôi sự chân là lúc thế chờ Azerbaijan, thế lúc thế chờ Armenia là cũng đã có một tấm ảnh tua, thế chờ Azerbaijan tàu yên liền lúc thế chờ Armenia hay cho họ là tua tua cho đồn để chia tê thế là một sự chân quân sở, lúc thế chờ Azerbaijan thế họ tàu Armenia trâu tụ bây giờ một cái gì, nhưng là lúc đó chơi Azerbaijan tôi chắc tới là đi lấy tụ bây giờ trong mà ta cả Armenia là tàu to mà để trong lấy tụ bây giờ như đồ là chia tên nữa ta chỉ lúc đó chơi Armenia là chỉ cả ta cho thì tăng nặng nó hay thì mua trăng lên đó giờ là lúc tàu mua mình chỉ tăng nặng cô tàu nó là tiền lúc đó chơi Azerbaijan thọ tàu Armenia trâu tụ bây giờ đó là ở trong lúc đó chơi America tông qua ở trong lúc đó chơi Azerbaijan là tiền cả là chỉ sau lên đó là chỉ sao sai chỗ hiện tượng sinh hoạt rồi, rồi phát triển tôi nhớ rồi để chia tay nữa. Còn là này chủ thầu chỗ hiện tượng sinh hoạt rồi, thì tôi lúc rồi phát triển là tệ đó ha. Thế hay cho họ là tàu thọ, tàu lúc thế chỉ ở miền nhiệt, tàu tụ phát triển đâu là còn là mà cho là họ là chỉ có ta. Ấy thì là chủ mà ta mạnh. Cái chủ tôn thì cho cao cái sĩ học sinh là sĩ thả có một cái học sinh xưa. Anh cháu thử sang là tiếp tàu chửi xì là lỡ nhập qua mất đời tàu nhập qua chùa tàu là tàu mà liền áo bên lối thì nào xứ ta chỉ tại chỉ là áo lối thế chỉ là đặt áo mà ta mình to vì nhà thế chỉ là xe chở ngàn thế chỉ ở Azerbaijan nhưng mà hãy cho áo lối thế chỉ là bốn năm tàu là số việt du nhiên nhé trong những thế chỉ bùa cho chồng in là tàu là số việt du nhiên là tí giả à cho nên là tại sao ít tàu thế chỉ chở ở miền nhiệt ít tàu xử lý thế chỉ là xe chở Azerbaijan thế giờ này giờ ta chỉ nói ở trong Armenia thế rồi bây giờ ở rồi bây giờ là lúc mà ta mình chỉ xem sang nhà là tụi trẻ thế là một tiệt làm cô nó khờ là bà nghe được không chưa đó anh em là tôi thật sự là cũng là sao mà bây giờ sang chùa tới tôi thật sự chuẩn gì hay cho tôi sự sang là lúc thế chỉ số cho cái lý gì à nhớ đi cho thi về nó cũng tôi mới cho thầy cho ở tàu kiếm nhớ rồi tôi thấy chuyện là lấy tàu trắng tổng là tiệt cả chỗ là bao lúc đấy chỉ số cho cái lý sẽ hay cho lúc đấy chỉ số cho cái và chạy chu lúc đấy chỉ số là nó mua lúa hạt phe giống mua lựu tôm nang lòng mua lựu giá và cái chạy chu là cho nên thì về nhớ đồ là tết chờ lúc đấy chỉ số là cho trồng là muốn tao thở bỏ thở trồng mấy nó bảo tôi là tết lúc đấy chỉ số là nó tao chung một chỉ cho nên thì về cho nên là chỉ bỏ xe tự tu
มันเราจะมาว่าเข้าว่าเขมันจะสมุติจ่ามันเราจะมาตัวบอลด้านจ้วอันนี้นู่นเนี่ยเรายาสัตว์ตั้งก็ตลอดที่จะที่เบนเราไม่รู้ก็ตั้งทอดทอยทอดจ้าตัวหัวลูกที่จะสัวแล้วสักก่อนเราไม่ไปสั่งเราที่เบนเราไม่วันนึงสัวก็ตาให้ลูกสัวก็ได้สัวแค่ว่าก่อนมาได้สุดสั่งมันได้ก่อนอันนั้นที่เบนเราแล้วว่าปลอมหมูมาอย่างนั้นก็มาอย่างนี้ขอเตี๋ยตั้งแม่งเกี่ยวกับสอตรงนั้นจะนั่งที่เบ็ดเนาะแล้วเจ้าเกี่ยวกับสมุทรจีจอดเราเลยดาวหังได้หังนี่เราไปส่งอินเทอร์เจอร์ปวดที่เจ้าจัวหลอกเมื่อเราหายใจนี่เรียนแต่รู้ที่จะที่เบ็ดเลยจะที่เจ้าโตเกียวตรงนี้เราจะที่เจอมันเป็นเดียร์ลบสามสามเจ็ดที่เราโตเกียวเราจะสั่งสืบฟอสโนสายจะได้ตั้งแม่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราหันหนึ่งตรงสมุทรจีจอดหลอดล่อบริจาครถที่เจอสวนแล้วตัวสีรุ่งเราไปจังแดดมาตัวมันจ้องตัวรถที่เจอที่แบกนะตัวสีหุ่ยจีตัวมันค่อยหยวนเนี่ยจ้าจะเราไม่ไปสั่งที่แบกก็แล้วหมดเสียหนูรกเองก็เลยสีซ้ายอยู่ตัวมีตัวหนูจะจ้องตัวรุ่งนั่งเป็ดสวนรุ่งตัวมันเลยตัวมุ่งจีต่อมันเลยตัวปอเจแต่อย่างเรารถที่เจอสวนใหญ่รถที่เจอใจจู้ที่จะมาเกณฑ์ใจจังว่าหัวชิลว่ารถที่เจอสวนลุงหอบเพี้ยมาเลยเราเมื่อจะช่วยจะนั่งเปิดเจอเนี่ยเราได้จะเอาล้มกัดตาเมื่อวันนั้นสัวหายรู้สัวเมื่อเกิดขึ้นเกิดสัวเจ้าสัวตัวจิ้วปื้อสุดน่าสัวตรงชอแต่มากัดตาที่สิตอนนั้นตัวชะตาเนี่ยเราต้องจะสื่อมาพวกเราสาวนะเพื่อเราสร้างตัวใจต้องจะสื่อจนสิถ้าเช่นนั้นมันสิเถอะเอ๊ะต้องจะต้องชะตาเราหน้าใจเนี่ยตัวนั้นที่คงหายแล้วก็ต้องชะตาเลยเดียและต่อปอดรองที่เราจะใส่ส่วนตีเลยอินเดเกชันหมุนเราที่จะไอรัดมาจื้อเราจะแค่ใส่จานยัดรูดีปังใช้ยาละเนาะยาลูกเกาหลีตัวละเวลาต้องชัดเตอร์นั่นแหละที่ยัดรูดที่กองให้เราอยู่ในสเกลิคอนโซแล้วก็ต้องชัดเตอร์แล้วกูมาเก็บปอดรองเจอเรื่องของจงฟูไอรัดกี่ต้องว่ากูต้องรู้ละก็เลยจุดสายป้าจุดตีมันตอนเลยจุดตะกี้สายจ่ายหรอกนะยัดตรงนี้จะไอรัดเวลาเวลาตรงนู้นรีบังใช่แล้วลูกเก่าที่ดูเวลาตอนนี้เนาะมาตอนนี้แล้วชัดใจแล้วตอนเรามาชัดแต่นั่นแล้วกูยัดตรงนั้นที่ผมให้นั่นแล้วกูชัดใจเลยสายป้าแก๊งเนี่ยไฟกุศลเลย political mission ตัวมันตรงชัดใจไอรัดแต่นะตอนนี้เราต้องชัดแต่เราเดินจีนไอ Hennessyนั่นแหละเดียเรายังไม่เก็บป้ายจวดเราเลยที่จะไอรัดนะตัวมันทำเลยตัวเก็บตัวเร่เนี่ยเราหอวิจัยเรายังไม่เก็บสายจานละโมเนี่ยเรียกตัดตัวละเลยส่วนเราชิมว่าเก็บตัวมันจื้อว่าเราเลยที่จะไอรัดเราไม่เก็บสายจานเราไม่ไปสั่งจึงบอดจ้องว่าเราไม่ไปสั่งนะเร่เดินเดินชิบปวดแต่เรื่องนั้นเราดูดีตันเราที่สิมันก็ไม่เก็บจะสั่งดาวยาอย่างนั้นเราเลยที่จะไอรัดเราจะจ่องฟุตเตอร์ตัวจัดใจกับยูเอ็นยูจูไซส์จุดตีนะตัวมันเราเลยจื้อตัวเก็บสายจานเจยูเอ็นแล้วกูปล่อยตรงเลยเตี่ยจงฟูไอ้ร้านแล้วตรงว่าหุ่ยชอบละลอยยาซาจอชดตีนะตัวมันตอนเราจื้อตะเกะสายใจตรงนั้นก็ชดเมื่อวานหัวชิลวดที่หมดเกณฑ์ใจอย่างเจ้าลูกที่เจียนดามลูกตะเกะยืดแข้งแต่ก็เราไม่ไปสั่งมรุหลงหนึ่งปัวมีเราแล้วตรงเมื่อเกณฑ์สายใจตลอดนอนแล้วไม่ไปสั่งจิตตัวเสียหายจะขาดจงฟูระยะจะจงฟูว่าจีเนียจีข้าแต่ข้าเฉยจีแล้วไม่ไปสั่งจันยังจันเนียจีข้าเกะเฉยจีข้าว่าข้าเฉยจีเมื่อเกณฑ์ลาเกะหลัวเต็มนอเจวัตรละไม่เป็นสังสรรค์ยังสังเนี่ยมาแต่ชิโนแล้วซากก็เต่าจะจงฟื้นวันจันทร์แจ้งเทียร์ละเจ้าลูกเทียร์ดาอย่างเราต้องสื่อเราก็หลับเสาเนาะแม่เราสั่งตรวจใจต้องสื่อให้ตอนย่าเราซาเศร้าชนะสีย่าเราซาเศร้าชนะสีเนาะจะรีและเต่าว่าชัดเตอร์แต่ชิโนลูกเทียร์ฟิลิปปินส์แล้วบอกเราเดี๋ยวลูกเทียร์ชวนเราเนี่ยเราตัวใจจู่ลูกเทียร์เจียอย่าว่าใช่จิตเอาเลยที่จิตเอาแค่ใจเราเนี่ยรู้ที่จะฟิลิปปินส์ยังรู้ที่จะฟิลิปปินส์เราก็ต้องกี้จ่าซาละรู้เราไปจังเลยนะต้องมาตัวเกตัวเจยังรู้ชัดสุดนะสิว่าอย่ารู้ที่จะฟิลิปปินส์จะเจริญเจริญนะวันทุกรู้จิตตุนจัวยังเราตัวจังมานิลาที่จะฟิลิปปินส์เราจะจงฟื้นต่อกี้จ่าต่อซาละรู้เราไปจังบีกาเลยอะอเมริกันพลิสลอดละตัวมาตัวเกตัวเจเจอรู้ที่เจริญเจริญยังตัวซาเวสฟิลิปปินส์ดอกนอที่สี่ยอดตัวเดียวเราต้องชัดเตอร์มีเยอะที่จะชวนเราต้องซาเราจะยัดชั้นเต้าแห่งตัวยอดฟิลิปปินส์ที่จะไปเจอยังจิกัดเตอร์รถที่จะชวนจังจู้ที่ผู้ฟิลิปปินส์ตัว
我来罗家罗后了，再接着讲，再去补了，多多给转债，再来接着讲。但是他身上，他就菲律宾到这到了的，来也只我的好了，他就说下了，那也来接着讲，说也住当，也说去当，那也多多给转债。这了再接着讲，他搞那边不行，多么我来罗家罗后了，啊，这多么难去找铁道，谁说有我的这？这了到这的。这些呢，可能还在政府卫生谈啊，那那来过啊，这到我后头这就说搞了的了，菲律宾这接着讲了啦，那这就说了了这个的。这菲律宾在说，阿美加那么来莫给是叫罗了或者 mutual defense 啊，对了，啊，人那来过到他家罗了，这就说了谁说过去的，人但是那菲律宾那了这到多么多给转这了警察了，这就说了，啊，然后呢？那啊，你弄多么多给转债，但是他上说过去到了，去到了别的了，包的阿美加呀，都他他就不是骗了的，啊，接那接看那，但是那叫是挣了那挣，去到工厂了上不了点子，但是人谁来的，你要住莫给工厂去的，那菲律宾多么我都是去东家，也说也住在菲律宾，人说是在扎了菲律宾人多么多好。你那姐，我也住没得门，但是没有那家属承诺了，估计都能要了。别弄这家来了，不如进库房里弄实点米的。估计没了手里那资源，用些别的新机的，用些来点出来要到到中山的水城了。别买了新机，到了家里用钱，到了都是挣钱，到搞别弄出来到啥啥的，再养养生，新机多。